إن شاء الله, dans cette vidéo, une idée très très spéciale. On va montrer que toutes ces racines, de racine de 2 à racine de 10 et même plus, n'appartiennent pas à l'ensemble Q. Bien sûr, on va utiliser le raisonnement par absurde. Donc, restez avec nous. صراحة, le but de la vidéo ماشي هو فقط نبينو بلي ces racines n'appartiennent pas à l'ensemble Q, mais d'apprendre comment montrer n'importe quelle racine تحط لك qu'elle n'appartient pas à l'ensemble Q. يعني هادو حنايا غناخدوهم غير comme des exemples pour voir toutes les méthodes possibles afin d'être capable de montrer que n'importe quelle racine n'appartient pas à l'ensemble Q. Sauf que les racines, bien sûr, اللي appartiennent à l'ensemble Q هما par exemple اللي نقزناهم هنا، عندنا par exemple racine de 0, racine de 1, bien sûr racine de moins 1 ما كاينش, après racine de 4 et on a sauté aussi racine de 9. هادو نقدروا نسميوهم des racines des carrés parfaits، يعني هاد 0، 1 و 4 و 9, ce sont des carrés parfaits، يعني مربعات كامله. Donc هادو راه appartiennent à l'ensemble Q. علاش؟ بين لي علاش هادو appartiennent à l'ensemble Q؟ حيت tout simplement هذا صافي 0، 1، 2، 3، حنا كنعرفوا بلي هاد les nombres appartiennent à l'ensemble N, n'est-ce pas؟ وكنعرفوا بلي l'ensemble N, bien sûr, inclus dans l'ensemble Q. Donc هاد les racines هادو appartiennent à l'ensemble Q. ما علينا، هادو هما les racines اللي كيهمونا. Pour racine de 2, je suis sûr et certain بلي la plupart كيعرف دابا comment montrer que racine de 2 n'appartient pas à Q. Donc بلا ما نديرو نطولو la vidéo، اللي ما عارفش غادي نخلي لكم واحد la vidéo هنايا exactement في la minute 32، la minute 32 غادي تلقاوها. Donc حتى نتوما ما نطولوش عليكم الوقت مزيان. وبالنسبه لهاد les autres racines غادي نديروهم في deux groupes. Le deuxième groupe عنده la même méthode presque بحال racine de 2، ومن هنا غادي تستنتج de montrer n'importe quelle racine d'un nombre pair n'appartient pas à Q. Très bien. Le premier groupe a fait deux méthodes. Racine de 3 غنخدموها ب la première méthode، و racine de 5 et racine de 7 غنخدموهم ب la deuxième méthode. D'accord. وانا ما كرهتكش انت فين تسالي la vidéo تخدم كل وحده فيهم، chacun d'eux، ب les deux méthodes باش تمرن مزيان. Très bien. ومن هنا, bien sûr, غادي تستنتج comment montrer, bien sûr, la racine de n'importe quel nombre impair ou bien premier، تقدر تقول premier، n'appartient pas à Q، غير الا racine de 2 نعتبروه un cas particulier. Donc نبداو مع le premier groupe، مع racine de 3، مع la première méthode. Racine de 3 n'appartient pas à Q. Bien sûr, غنخدمو ب l'absurde. Une fois كنشوفو n'appartient pas، كنذكرو le raisonnement par absurde. Donc شنو هو le principe de ce raisonnement؟ Tout simplement, on suppose le contraire, la négation de notre proposition. Supposons que racine de 3 appartient à Q وكنبقاو غادي jusqu'à trouver واحد la contradiction. Donc supposons que racine de 3 appartient à Q. C'est-à-dire quoi, tout simplement؟ اش كنعرفوا على les éléments qui appartiennent à Q؟ Les éléments rationnels كنعرفوا بلي نقدروا نكتبوهم sous forme ديال واحد la fraction A sur B. A appartient à Z et B appartient à Z étoile, puisque j'ai le dénominateur, avec A sur B une fraction irréductible déjà réduite، يعني مختزله ما نقدرش نختزلو encore une fois. Voilà، كنقدر نعبر عليها ب 3 ديال les phrases: fraction irréductible يعني غير قابله للاختزال، réduite يعني déjà réduite مختزله déjà، ou bien le PGCD de A et B est égal à، يعني le plus grand diviseur commun، اكبر قاسم مشترك de A et B هو واحد. Par exemple الى عطيتك 3 sur 7, bien sûr, appartient à Q. Donc vous allez remarquer بلي اكبر قاسم مشترك ما بين 3 et 7 est 1. Voilà. وهنا بغيت نوضح واحد le point très très important كانوا سولوني عليه في les commentaires. كيقول لك دابا 3 sur 7 قلتينا n'appartient pas à Q، مزيان، اجي الى ضربنا 3 et 7، يعني ال dénominateur وال numérateur fois 2, donc on obtient 6 sur 14. Bien sûr بحال اللي ما درت والو. Donc الا كان هذا appartient à Q فحتى 6 sur 14 appartient à Q. ولكن بلاتي، هنا نقدر نختزل. Donc كيفاش؟ هنا غنكونوا ما فهمناش مزيان هاد la notion ديال واحد l'élément appartient à Q. وتبع معايا مزيان، فين كنقولوا واحد l'élément appartient à Q، راه في الحقيقه نقدر نكتبو sous forme ديال واحد l'infinité de fractions. Par exemple 3 sur 7، 6 sur 14، الى ضربت في 3 هاد المره j'obtiens 9 sur 21 et ainsi de suite. يعني نقدر نكتبو sous forme واحد l'infinité ديال les fractions, mais une seule fraction irréductible كما كتلاحظوا هي la première، يعني 3 sur 7. يعني هنايا ما دويناش على n'importe quelle fraction، حيت un élément appartient à Q كما قلنا نقدر نكتبو en infinité de fractions. لا، دوينا على la fraction irréductible، يعني داك la première la plus réduite. Très bien. ولكن الى عطاتك واحد la fraction irréductible 3 sur 7، ف bien sûr, sûrement غادي تكون appartient à. Voilà, بما اننا قارين logique نقدروا نقولوا بلي ما عندناش une équivalence ولكن عندنا une implication. الا كانت عندنا واحد a b fraction irréductible فنقدروا نقولوا بلي هاد a b appartient à Q, elle est sûrement appartient à Q. ولكن الا كانت عندنا a sur b appartient à Q فماشي بالضروره تكون fraction irréductible. كما قلنا نقدر نكتبها en infinité, voilà, de fractions ولكن une seule qui est irréductible. Donc نقدر نمشي غير في هاد la direction. Donc دابا تذكر معايا مزيان اش supposينا حنا. دوينا على la fraction irréductible، يعني فين غنبقى غادي la contradiction اللي نقدر نلقى هي نلقى بلي هاد a sur b n'est pas une fraction irréductible. Donc حنا غادي نمشيو نشوفو كيف. Donc دابا كنشوفو عندنا واحد l'équation نلعبوا فيها شويه نقدروا نرفعوا au carré, pourquoi pas. Donc on obtient 3 est égal, donc نديفلوبيو le carré à la fraction a au carré sur b au carré. Ceci implique que a au carré est égal à 3 fois b au carré. Très bien. Donc نقدروا نديروا شي حاجه ou bien qu'est-ce qu'on remarque? كنلاحظوا بلي 3 est un diviseur de a au carré, ou bien autrement dit بلي a au carré est un multiple de 3 مضاعف. A au carré est égal à 3 fois quelque chose, donc a au carré est un multiple de 3. Voilà. Donc الا كان a au carré est un multiple de 3 في نظركم اش غيكون؟ حتى هو غادي يكون un multiple de 3 ولكن خصنا نبينو هادي bien sûr حيت الا عطينا واحد l'exemple a au carré par exemple est égal à 9 يعني 3 au carré, bien sûr 9 est un multiple de 3 فحتى a اللي غادي تكون هي 3 حتى 3 est un multiple de 3. Voilà. ولكن دابا عطينا un exemple, donc نمشيو نبينو هاد la propriété ونرجعو نكملو le raisonnement ديالنا. Donc on montre cette proposition. هنا تقدر تفكر دير l'implication directe. جربها malheureusement ما غاديش تخرج. Donc غادي نفكروا في la contraposée. C'est-à-dire au lieu de montrer P implique Q غنمشيو نبينو Q barre implique P barre. C'est-à-dire la négation de Q. A est multiple de 3. Sa négation, A n'est pas un multiple de 3. Voilà. Implique. Donc A au carré est multiple de 3. La négation, A au carré n'est pas un multiple de 3. Voilà, donc on suppose ceci ونمشيو نبينو ce résultat. A n'est pas un multiple de 3, c'est-à-dire quoi? يعني A ما كتساويش 3 fois quelque chose. يعني غنلاحظ بلي عندي deux écritures. Soit A est égal à 3K plus 1, donc هنا ما نقدرش نفاكتوريزي par 3, ou bien 3K plus 2. حتى هنايا ما نقدرش نفاكتوريزي par 3. ولكن اللي قلتي لي 3K plus 3, donc هنا نقدر نفاكتوريزي par 3, j'obtiens 3 fois quelque chose, donc هنا غادي تولي multiple. حنا بغيناها n'est pas multiple. Donc غتقول لي صافي 3K plus 4 حتى هي. ولكن ما تنساش هنا 3K plus 4 هي 3K plus 3 plus 1. Donc هنا je peux factoriser par 3. J'obtiens 3 fois quelque chose plus 1. يعني غنرجع لهاد l'écriture. Voilà. وفين غنمشي نشوف 3K plus 5 غنرجع لهاد l'écriture. Donc غتلقى بلي غير هاد les deux écritures اللي عندنا. D'une autre manière, الا شديتي a وقسمتيها على 3, bien sûr غتلقى واحد le quotient و le reste bien sûr غيكون inférieur au diviseur اللي هو 3 حيت الا كان كيساوي 3 ولا اكبر من 3 غادي نكمل 3 شحال فيها من 3 فيها 1 et cetera. Donc غادي يكون inférieur strictement à 3 يعني soit غياخذ 0 soit غياخذ 1 soit غياخذ 2. الا خدا 0 غنقدر نقول بلي a est égal à 3 k plus 0 يعني a est égal à 3 k, donc voilà, est un multiple de 3. ولكن الا خدا 1 et 2, donc ما غيكونش multiple de 3, donc نقدر نقول بلي a est égal à 3 k plus 1 ou bien 3 k plus 2. Voilà. Donc دابا خصني نمشي نبين بلي a au carré n'est pas un multiple de 3. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire نمشي نحسب a au carré نرفع le carré ونحاول نبين بلي داك a au carré حتى هي كتكتب sous forme ديال وحده من هاد les deux écritures. Voilà, حسبنا a au carré في les deux cas, le premier cas et le deuxième cas. Donc هنا كيبان لي نقدر نفاكتوريزي ب 3. Voilà ce que j'obtiens, 3 fois quelque chose plus 1. يعني غنرجع لهاد l'écriture. Donc نقدر نقول بلي a au carré n'est pas un multiple de 3 حيت كتبتها sous forme de 3 fois quelque chose plus 1. Voilà. في le deuxième cas هنايا نقدر نفاكتوريزي par 3 الا فككت هاد 4 يعني تولي 3 plus 1. Donc نقدر نفاكتوريزي par 3 في هاد les 3 termes. Voilà ce que j'obtiens. 3 fois quelque chose plus 1. يعني عاوتاني نقدر نقول بلي a au carré n'est pas un multiple de 3 في les deux cas. Donc voilà, بينت la propriété ديالي في les deux cas. يعني cette propriété elle est vraie نقدر نستعملها دابا librement. ومن بعد ان شاء الله فين غتبغي تبين هاد la propriété ولكن تكون عندك هنايا 5 ou bien 7 ou bien n'importe quel nombre. فين غتوصل هنا وتقول a n'est pas un multiple de 5 par exemple نبقاو مع 5 يعني ما غاديش تكتبها sous forme هاد les deux écritures لا غادي تقول soit a est égal à 5k plus 1 يعني je peux pas factoriser par 5, ou bien 5k plus 2, ou bien 5k plus 3, ou bien 5k plus 4. ولكن 5 k plus 5 لا، حيت je peux factoriser par 5. Donc voilà، غيكونوا عندي 4 écritures وخصني نمشي نحسب le carré ديالهم كاملين ونبين داك l'a au carré حتى هي bien sûr كتكتب sous forme ديال وحده من هاد les deux écritures. Voilà، دابا نقدر نستعمل la propriété ديالي: A au carré est un multiple de 3, ceci implique que A est un multiple de 3. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que A est égal à 3 fois quelque chose, كما قلت لكم قبيله. Par exemple, نسميو داك quelque chose K avec K appartient à Z. Donc هنا اش بان لكم نرومبلاسيو A ب sa nouvelle valeur في l'équation ديالنا؟ Donc on obtient هادشي entre parenthèses، نكملوا l'équation ديالنا. Donc on obtient 3K tout au carré est égal à 3b au carré. Ceci implique, donc développer le carré, on obtient 9k au carré est égal à 3b au carré. Et ceci implique, donc on réduit par 3, on obtient 3k au carré est égal à b au carré. Donc qu'est-ce qu'on peut faire ou bien qu'est-ce qu'on remarque? Ah, b au carré est égal à 3 fois quelque chose. Donc b au carré est un multiple de 3. Voilà, donc شنو نقدر نقول؟ Que b est un multiple de 3. Donc déjà كنا بينا هاد la propriété، ما غاديش تقوليش بيناها pour a، دابا خصنا نبينوها pour b. لا، donc دوينا على un nombre en général au carré، الا كان multiple de 3 فداك le nombre غيكون multiple de 3. D'accord, très bien. Donc qu'est-ce qu'on peut déduire? Que b est égal à 3 fois quelque chose. ما غنسميوهاش عاوتاني k حيت ماشي بالضروره يكون le même élément. Donc نسميو par exemple p avec p appartient à Z. Donc voilà، دابا كتبت A et B différemment. Donc اش بان ليك نعوضوهم في la fraction ديالنا؟ Qu'est-ce qu'on va obtenir? Donc غادي تولي عندنا A sur B est égal à quoi? 3K sur 3B. Qu'est-ce qu'on peut faire? Ah, on peut réduire. Contradiction. علاش؟ حيت حنا قلنا في الاول بلي AB est une fraction irréductible. Donc ما خصنيش نلقاها une fraction réductible. هنا تقدر تقول لي ولكن هاد 3 k sur 3 b يقدر يكون appartient à Q، ولكن حنا ماشي سوقنا دابا، حنا بغينا نقلبوا على la contradiction. في الاول كتبنا racine de 3 في واحد la fraction irréductible، ما خصنيش من بعد نلقى هذيك la fraction irréductible. واش متفقين؟ Donc دابا puisqu'on a trouvé واحد la contradiction، يعني suppose ديالنا elle est faux, d'où racine de 3 n'appartient pas. Voilà، هذه هي la première méthode كتعتمد على ال multiple. Très bien. دابا ما كرهتكش وقف la vidéo، سير جربها بالنسبه ل racine de 5 و racine de 7. دير la même méthode حيت غنبدلو حنا la méthode، غنخدمو racine de 5 و racine de 7 ولكن بواحد la nouvelle méthode. Donc هنايا غتتبع les mêmes étapes، الا هنايا غادي تكون عندك واحد la nouvelle propriété. Donc غتكون a au carré est un multiple de 5 ou bien de 7, ceci implique que a est un multiple de 5 ou bien de 7، ولكن ماشي la même، يعني خصك تمشي تبينها حتى هي ب la même méthode اللي كنا درنا. Donc غتخدم ب la contrapositive. Monsieur, racine de 5 n'appartient pas à Q, donc toujours le raisonnement par absurde. On fait les mêmes étapes. Supposons que racine de 5 appartient à Q, c'est-à-dire que racine de 5 est égale à A sur B, A appartient à Z, B appartient à Z étoile, avec A sur B fraction irréductible, je ne peux pas réduire. ودابا عاوتاني غنلعبوا شويه في هاد l'équation. Donc on obtient 5 نرفعو le carré est égal à a au carré sur b au carré est égal à a. Donc ceci implique que a au carré est égal à 5 fois b au carré. Donc هنا ما غنديروش داك la méthode ديال le multiple، ولكن غنديرو la deuxième méthode اللي هي ديال la parité. غنديرو l'étude de parité. Voilà، بحال غنديرو disjonction deux cas. عندنا deux cas: si b est pair, si b est impair، وغادي نمشيو نشوفو a كي غادي تكون. Donc si b est pair, b au carré مالها؟ Donc b est pair يعني b est égal à 2k، ف b au carré يعني 2 fois quelque chose. B au carré غنرفع le carré تعطيني 4k au carré. Donc حتى b au carré est pair. Voilà. Donc un nombre pair ضربتو في un nombre impair, bien sûr غادي يعطيني un nombre pair. Par exemple, 3 fois 4, ça fait 12, pair. وإلا كان a au carré est pair, a كي غيكون؟ حتى هو غادي يكون pair، ولكن خصنا نبينو هذا. Bien sûr، الا خدينا par exemple 4 اللي هو 2 au carré est pair, donc حتى 2 غادي تكون est pair. ولكن ما علينا، نمشيو نبينو هاد la propriété généralement. Donc نبينو que a au carré est pair implique بلي a est pair. Donc حتى هنا l'implication directe ما غاديش تخرجني. فين كنكون غادي من a au carré a، يعني خصني ندخل la racine, donc غادي تكومبليكا ليا la proposition. C'est pour cela on travaille par la contraposée. Donc نمشيو نبينو que a est impair implique que a au carré est impair. Donc A est impair, يعني نقدر نكتبها sous forme de 2K plus 1, 2 fois quelque chose plus 1. Donc إلا بغينا نحسبوا A au carré, donc نرفعوا au carré, on obtient. Voilà, on remarque qu'on peut factoriser par 2. Donc on obtient que A au carré est égal à 2 fois quelque chose plus 1. يعني حتى A au carré est impair. Donc voilà, on a montré la contraposée. يعني on a montré cette proposition. A au carré est pair, d'où A est pair. دابا اش غنفهم انايا؟ B est pair, يعني B est égal à 2 fois quelque chose, مثلا نسميوها K. Voilà. A est pair, يعني A est égal à 2 fois P fois quelque chose. Donc la fraction ديالنا في هذا le cas, في هذا le premier cas, si B est pair, tout simplement A sur B غادي تكون 2P sur 2K. Donc je peux réduire contradiction avec la fraction irréductible. Donc le premier cas, on a trouvé واحد la contradiction. Donc, إلا مشينا دابا لقينا une contradiction حتى في le deuxième cas, غنكونوا sûr et certain بلي le suppose ديالنا faux. Par suite, racine de 5 n'appartient pas. Donc هنا si B impair, bien sûr حتى B au carré غادي تكون impair. يلا بيناها دابا في la contraposée بينا. Voilà, A est impair implique A au carré est impair. Donc B est impair ف B au carré est impair, يعني بدلنا غير السميه مزيان. Donc B au carré est impair fois un nombre impair, 5 fois 3, ça fait 15, يعني reste واحد le nombre impair. Donc A au carré ديالنا اللي هو 5B au carré est impair. Très bien. دابا A مالها؟ حتى A غادي تكون impair وغنمشيو نبينوها. Donc هنا باش غنخدمو ب la contraposée. Donc A est pair ونمشيو نبينو بلي A au carré est pair. وغتلقاونا بلي déjà بينا هادي هنايا. Donc الا كان A est pair, يعني A est égal à 2 K, ف bien sûr A au carré اللي هو 2 K tout au carré اللي هي 4 K au carré حتى هو غادي يكون est pair. Donc voilà, نقدروا نقولوا بلي si B est impair ف A est impair. Donc هنا B est impair, c'est-à-dire B نقدر نكتبو sous forme de 2 K plus 1. Donc هنا حتى هذا deuxième cas, يعني هذا cas بوحديتو هذا cas بوحديتو واخا نسميو le même élément, c'est pas grave. Donc B est égal à 2 K plus 1, bien sûr avec K appartient à Z. وبما ان A impair, يعني تا A est égal à 2P plus 1, bien sûr avec K et P appartiennent à l'ensemble Z. ولكن واش هنا الا مشيت نرومبلاسي A ou B par leur nouvelle valeur في la fraction ديالي واش je peux réduire؟ Non. Donc 2P plus 1 sur 2K plus 1, je peux pas réduire. Donc ما عنديش contradiction هنايا. ولكن كيفاش غادي نقدروا نلقاو هاد la contradiction؟ Tout simplement غنمشيو نرومبلاسيو A ou B par leur nouvelle valeur ولكن في l'équation ديالنا. Voilà, donc رومبلاسينا وسامبليفينا باش نربحو شويه الوقت. Donc qu'est-ce qu'on peut faire هنا؟ نقدروا par exemple نقصوا 1 في les deux côtés, donc on obtient ici 4. Voilà. كنلاحظوا بلي on peut factoriser par 4 les deux côtés et réduire. Donc on obtient. Donc هنا dernièrement, je peux factoriser par P. Donc j'obtiens P facteur de P plus 1 est égal à quoi؟ هنا tout simplement, on peut factoriser par 5K. Donc on obtient 5K facteur de K plus 1. Voilà. Plus 1. Très bien. Donc là, qu'est-ce qu'on remarque؟ هنا عندنا un produit de deux nombres consécutifs. يعني par exemple 1, 2, 2, 3 وهذا toujours كيكون pair عارفينها. وهنا عاوتاني عندنا produit de deux nombres consécutifs, donc elle est pair fois un nombre impair غيبقى un nombre pair, un nombre pair plus 1, donc elle est impair. Donc, qu'est-ce qu'on remarque؟ Un nombre pair est égal à un nombre impair. Contradiction, c'est pas possible. Donc voilà, on a trouvé encore une fois une contradiction. Le deuxième cas, d'où, voilà, le supposé elle est faux, racine de 5 n'appartient pas à Q. J'espère دابا تكونوا فهمتوا مزيان هاد la deuxième méthode ديال l'étude de parité, دراسة الزوجية، وهي اللي غنخدموا بها في l'exemple de racine de 7. Donc, vous allez remarquer qu'on va faire les mêmes étapes. Supposons que racine de 7 appartient à Q, c'est-à-dire racine de 7 est égale à A sur B, avec A sur B fraction irréductible. Donc, on va simplifier cette équation. On va obtenir A au carré est égal à 7B au carré. Donc, on va faire la disjonction de cas. Si B est pair et si B est impair. هنا واحد الدقيقة، بالنسبة l'étude de parité فين تبغي دير disjonction de cas يديرها بالنسبة ل A يديرها بالنسبة ل B بحال بحال. إلا كنا دابا درنا si B est pair et si B est impair ومشينا نشوفوا A مالها، تقدر دير si A est pair et si A est impair وتمشي تشوف B مالها، يعني غيعطيوك les mêmes résultats. دير اللي ارتاحيتي فيها. Donc كمل la vidéo ديالك. Donc si B est pair, B au carré, bien sûr, ça reste pair. Donc بينا la propriété. ضربناه un nombre impair, ça reste pair. Donc A au carré est pair, d'où ceci implique que A est pair. كنا déjà بينا حتى هاد la propriété, هاد la proposition, donc بلا ما نعاودوها. مزيان. Donc, puisque A et B sont pairs, donc je peux les écrire sous forme de 2 fois quelque chose, voilà. Et je vais remplacer A et B par leur nouvelle valeur, la fraction ديالنا. Donc, on remarque qu'on peut réduire contradiction, voilà. نمشيو le deuxième cas. Le deuxième cas, si B est impair au carré, ça reste impair. Impair fois impair, ça fait impair. Donc A au carré est impair, d'où A est impair. Ça, la propriété كنا déjà بيناها. Donc, puisque A et B sont impairs, les deux, donc je peux les écrire sous forme de 2 fois quelque chose plus 1. Voilà. ولكن هنا إلا جيت remplacer A و B par leur nouvelle valeur في la fraction ديالنا, donc ما غاديش نلقى واحد la contradiction حيت اصلا je peux pas réduire. Voilà. C'est pour cela on va les remplacer في l'équation ديالنا A au carré est égal à 7B au carré. Voilà. Et voilà ce qu'on obtient. Donc, on a développé. Très bien. Après, on a retranché 1 les deux côtés. Donc, 4p au carré plus 4p est égal à 28k au carré plus 28k plus 6. Très bien. Donc, maintenant, je peux réduire par 2 les deux côtés. Donc, j'obtiens 2p au carré plus 2p est égal à 14k au carré plus 14k plus 3. Donc, هنا نتفلسفوا شويه. عندك 2p au carré, bien sûr, deux fois quelque chose, ça fait pair. هذا pair. Donc, هذا le côté هذا, il est pair. Très bien. 14k au carré pair, plus 14k pair, plus 3, ça fait impair. حيت un nombre pair plus un nombre impair, ça fait impair, bien sûr. Donc, un nombre pair est égal à impair, c'est une contradiction. Donc, j'ai trouvé une contradiction في chaque cas. Donc, je peux dire que mon suppose elle est faux, d'où racine de 7 n'appartient pas à Q. Donc, voilà, بهاد la méthode ديال la parité وحتى la méthode ديال le multiple كنقدر نخدم هاد les racines ديال les nombres impairs ولا نقولوا les nombres premiers. ودابا ندوزو l'autre équipe, les joueurs pairs. عندنا racine de 6, racine de 8 et racine de 10. هنا la méthode est très très simple. بحال كنا خدمنا racine de 2 كنعتمدو غير على l'observation. Voilà, on commence par racine de 6 n'appartient pas à Q. Supposons donc le raisonnement par absurde que racine de 6 appartient à Q. Voilà, c'est-à-dire racine de 6 est égale à A sur B avec le PGCD de AB est égal à 1 et une fraction irréductible. غير نبدلو شوية. Très bien. Donc, on au carré, etc. jusqu'à obtenir cette petite équation A au carré est égal à 6B au carré. وهنا ركز معايا مزيان. 6B au carré, cette quantité, elle est paire ou bien impaire? Bien sûr, paire. Donc, فين ما تكون عندك واحد le nombre pair fois quelque chose, راك بلي داك la quantité elle est paire. نفترضوا b au carré كان impair, impair fois pair, ça fait pair. ونفترضوا b au carré كان pair, pair fois pair, ça fait pair. يعني toujours cette quantité, elle est paire. D'une autre manière, 6, il y a 3 fois 2, n'est-ce pas? Donc, بحال عندي 2 fois 3 b au carré. Donc, 2 fois quelque chose s'écrit sous forme de 2 fois quelque chose. Et cette quantité, elle est paire. Très bien. A au carré est égal à cette quantité, c'est-à-dire A au carré est pair. Et si A au carré est pair, A مالها? Bien sûr, elle est paire. كنا déjà بينا la propriété. هنا غادي تسولني واش ديما انا فين ما نبغي نبين شي racine appartient pas à Q خصني نبقى نبين هاد les propriétés؟ هنايا على حساب، الا كنتو خدمتو بهم في الاول صافي ولفتوهم، يعني ما غتبقاش تبينو. الا كانوا باقيين جداد عليك خصك تبينو، وهذا الشيء ما نقدرش نقول لك، خصك تسول الاستاذ ديالك هو اللي غايقول لك. Donc, المهم A au carré est pair, ceci implique quoi? A est pair, on a déjà montré cette propriété. Et si A est pair, donc je peux l'écrire sous forme de deux fois quelque chose. Voilà, qu'est-ce que je peux faire maintenant? Je remplace A par 2K dans notre équation. Donc on obtient 2 au carré, ça fait 4K au carré, voilà, est égal à 6B au carré. Je peux simplifier par 2. Qu'est-ce que je remarque maintenant? 2K au carré, cette quantité, elle est paire, deux fois quelque chose. Très bien. Donc 3b au carré est pair. Et puisque 3 est pair, ف b au carré, elle est paire. علاش؟ حيت إلا كانت b au carré impair, impair fois impair, ça fait impair. Donc ما غاديش يعطيني هنايا pair, d'accord? Donc هذه كتفرض علينا ان b au carré راه pair. D'où b est pair, donc je peux l'écrire sous forme de 2 fois quelque chose. وهنا غتكمل من عندك, donc on remplace A, B في la fraction ديالنا, voilà, on peut réduire contradiction, on passe à racine de 8. بالنسبه ل racine de 8، الا ما بغيناش كاع نديرو هاد le raisonnement par absurde كاع ما نديرو. كنعرفو حنا racine de 8 tout simplement est égal à quoi? À racine de 2 au carré fois 2. 4 fois 2, ça fait 8. وهذه tout simplement, on peut simplifier, ça fait 2 racine de 2. اللي ما عارفش هذه بحال اللي فرقنا la racine, voilà, racine de 4 اللي هي 2 fois racine de 2. Très bien. D'une autre manière, je peux l'écrire sous forme de racine de 2 plus. Racine de 2, 2 racine de 2, جوج وردات يعني ورده زائد ورده, voilà, racine de 2 plus racine de 2. Donc هنايا انت عارف déjà بلي racine de 2 n'appartient pas à Q, n'est-ce pas? ولا تبينها ماشي مشكل. Donc puisque racine de 2 n'appartient pas à Q, ضربتها في 2, bien sûr غتبقى n'appartient pas à Q. Ou bien, donc هادو بجوج n'appartient pas à Q, bien sûr la somme n'appartient pas à Q. Donc نقدروا نفكروا de cette manière, mais ما علينا حنايا نخدموا ب le raisonnement par absurde. Voilà, les mêmes étapes jusqu'à obtenir a au carré est égal à 8b au carré. 8b au carré, pair, très bien. D'où a au carré est pair. D'où a est pair, d'où a est égal à 2 fois k. Je remplace dans mon expression, j'obtiens, voilà, 4k au carré est égal à 8b au carré. Je peux réduire par 4. Voilà, 4 sur 4, ça fait 1. 8 sur 4, ça fait 2. Très bien. Maintenant, qu'est-ce que je remarque? 2b au carré est pair. D'où k au carré est pair. واخا ما عندي ما ندير بها غير نمشيو حنا متبعين هاد الخيط تنشوفوا اش غنلقاو. Donc k au carré est pair. Ceci implique que k est pair. Voilà. Donc je peux l'écrire sous forme de 2 fois quelque chose, 2 fois p. Donc k est égal à 2 fois p avec p appartient à z. Je peux la remplacer dans cette équation. Donc j'obtiens, on a des parenthèses, voilà. 2p au carré, ça fait 4p au carré, est égal à quoi? Est égal à 2b au carré. Je peux simplifier par 2. Voilà, b au carré est égal à 2p au carré. Cette quantité, elle est paire, d'où b au carré est pair. Par suite, b est pair. Donc, je peux l'écrire sous forme de 2 fois z, 2 fois t, etc. Donc, عاوتاني remplacer a و b في la fraction ديالي. Je peux réduire, contradiction, on passe à racine de 10. Racine de 10, ما كاين ما سهل منها. Cette quantité, elle est paire, d'où a au carré est pair. Ceci implique que A est pair d'après notre propriété, d'où je peux écrire A sous forme de 2 fois K avec K appartient à Z. Très bien. Donc je peux la remplacer dans notre équation. On obtient 4K au carré est égal à 10P au carré. Très bien. On peut réduire par 2. On obtient 2K au carré. Voilà. Est égal à 5B au carré. Très bien. Cette quantité, elle est paire, d'où 5 fois b au carré, elle est paire. Et puisque 5 impair fois b au carré, خصها تكون paire. علاش؟ حيت الا كانت impair, impair fois impair خصها تعطيني impair. Donc puisque j'ai ici pair, هنا محتم عليا انني نلقى b au carré, elle est paire. Voilà, وسير كتب الجملة ديالك. Ceci implique que b est pair. D'où, voilà, je peux écrire b sous forme de 2 fois p avec, voilà, p appartient à Z. Donc, je peux remplacer sur la fraction, je peux réduire, contradiction. Donc voilà, la méthode est très très simple بالنسبة les nombres pairs. وبحال هكا تكونوا capables اي racine تحط لكم soit d'un nombre impair ou bien premier. علاش كنقولوا premier? حيت غتلاحظوا باللي tous les nombres premiers sont impairs الا deux كيمثلوا واحد le cas particulier. Donc بالنسبه les nombres impairs ou bien les nombres premiers, tout simplement عندك deux méthodes, soit ديال ال multiple, soit ديال l'étude de parité. Voilà, كدير disjonction de cas. بالنسبه les nombres pairs, très très simple, غير tu observes وكتبقى غادي pair, impair, pair, impair, jusqu'à trouver واحد la contradiction. Voilà, j'espère que c'était clair pour vous. Ne me remercie pas, merci à vous et à la prochaine.